Já, verið velkomin í Game TV. Að þessu sinni komið góður gestur í setti til okkar. Það hann Daniel Ómar Hauksson og hann ungur leikjahönnuður sem búinn að gera leikinn Mortem og ætla svona að segja okkur frá þessu. Velkomin í þáttinn. Já, þakka þér fyrir það og Hvað getur þú sagt? Hvenær byrjaðir að vinna þessu verkefni? Vá, ég byrjaði að vinna því í desember 2016, þá byrjaði ég að vinna þessum leik. Býtu og þá varstu hvað gamall? Ég var 15 ára. 15 ára? Að vera 16 og já. Ok, og hvar kemur hugmyndin? Hugmyndin kemur svolítið frá því að ég sjálfur mikið búinn að spila hryllingsleiki og spila svolítið mikill áhuga maður sjálfur og hugmyndin af þessu leik svolítið að vera þessu útskýrið með að það svolítið partíleikum myndið kalla að svo straight, að svolítið straight to the point leikur að þú bara getur farið í hann, verið kannski með viniðinum og spila hryllingsleikinn og þetta bara svolítið svona straight to the point. Já, það svona stuttar lótur og bara í 7 mínútur eða 10 mínútur eða 5 mínútur og bara spila þetta Og sóttirðu svona bara einhvern innblástur í þá hryllingsleiki sem þú að spila? Já, ég til dæmis inspiraður af Slenderman. Ég byrjaði að gera leiki því á 10 ára og þá svo fekk svolítið inspiration þaðan og bara vá, ég langar að gera þetta sem bara atvinnu. Ok, og svona í stuttur máli, þetta er svona partíleikum segirðu, maður einhvern veginn, hvað segirðu, maður byrjar inn í skáp? Já, þú byrjar inn að þú færst bara svona introduction, þú ferð inn í skáp þar sem þú ert að loka alltaf slökkhljósin, síðan ferðu út og þann verður þetta svona félagsleikur. Bara hún að fela sig frá þér, sérst óvinnurinn, og þú finnur hana, þú verður að klikka hana og hún hleypur eftir og þú fer inn í skápinn. Og þá er þetta svona lúpa og þetta svolítið smá svona strategía. Já, og hún náttúrulega lítur svona mjög svona hryllingslega út. Hún hærri en þú. Já, mér líst ekkert á þetta en ég bara að testa þetta. En þetta semst, þú gerir þetta bara að byrja 15 ára búin að vera að vinna í leiknum í 2 ár. Já, svolítið þannig. Hann náttúrulega komin út á sumum stöðum eins og Steam. Hann nýkomin út á Oculus, það var bara í fyrra. Og þannig að það er þetta að spila bara alveg að vera í VR. Já, það þarf alls ekki þetta Oculus Rift en það er gaman að því. En það gerir svona meiri effekt eða ekki? Það gerir svona immersive. Já, mér líst vel á það. Þannig að við hvetjum náttúrulega fólk til að ná sér í Mortem leikinn og styðja að baki á þessum gaur hér. Hann er mjög flottur. Steam getið farið inn á og svo Oculus búðina ef þið eigi græðina. Já, Oculus búðina og þá er bara inn á Oculus Store og það, já. En hvernig með framtíðina? Sérðu fyrir þér að, er þetta bara skemmtilegt ferli? Þetta er æðislegt, það er svo gaman að sjá þetta vaxa og fólk líka að spila þetta, bregða sig ykkur sem þú er búinn að vinna með og það er virkilega góð tilfinning. Ok, og ertu með ykkur að leiki svona á teikniborðinu núna? Svo sannarlega. Já. Og er svolítið að vinna með vini mínum Tómasi. Ok, og er það í svona hryllingsgeiranum eða? Við erum kannski að reyna að taka þetta svolítið frá því, það er náttúrulega ég er búinn að vinna því með það lengst, kannski þú nú ekkert að segja eitthvað rosalega mikið frá því sem er í gangi en Þannig að þá er þetta að koma meira frá þér? Já, eftir sannarlega að koma meira frá mér. Þá lemur niður hurðina hjá okkur aftur og mætir aftur. Nákvæmlega, ég mæti. Er það ekki? Ég læti. En ég er sko aðeins farin að ókýrast af því ég hef séð trailerinn og þetta lítur vel út en hryllilega út, eða þú veist, ég veit ekki hvernig ég sagt þetta er mjög vel gert en þetta er svona hryllingsleikur. En ég ætla að prófa þetta og sjáum bara hvernig þetta fer. Ég ætla að sjá hvernig mig gengur að fela mig í skápnum og finna þetta dýr sem alltaf síðan elda mig aftur inn í skápinn. Já. Það er enga líkur á mig, takist þið það, en við ætlum samt að Við reynum á þetta og það verður gaman að sjá. Er það ekki? Hann er hún. Hlauptu, hvað ertu? Nei, hlauptu. Skotinn, þetta er alltaf ekki hægt. Þetta einu svona. Ég kom með gæsahúð, sko. Hvaða rugl er í gangi, sko? Ég ætla að taka þetta einu svona. Eitt challenge, einu svona. Þú var reynd að til að losa við textan. Já, þetta var Ok. Ég má ekki kveikja neitt, núna. Núna kveiki. Sælar, hvað er eftir núna? Nú ætlum ég að ná þér. Jöfusins, helvítis hálfvitandir ykkar. Hvað er að gera þessu? Ég er með þvílíka gæs og er eitthvað að ykkur. Þú verður að ná henni. Hvað er hún? Þið eru búin að koma mér alveg úr jafnvægi hérna, sko. Herru, Ég get ekki meir, sko. Hvað er kalt hérna inni? Á hverju er með gæs á? Hvað er hún? Er hún bak við hurðina? Nei. Hvar er hún? Nei, þarna er hún.
Nei, hæ, á hverju hún farin? Nei, það baðherbergin í einu herbergja. Ó nei, hérna? Inni. Ok. Alveg inn. Nei, ég ekki að fara alveg inn. Alveg inn, vinstri. Sælar. Nei, klósett, hvað er hún? Ef einhver þarf á þessu klósett alltaf þá ég, sko. Ég að skýta á mig hérna, sko. Hvar hún? Á hverju hún á ferðinni hérna? Nei! Slökktu ljósið! Hvað slökktu ljósið hérna? Komst ég inn eða? Já, út! Þú náði einu stigi! Hæ? Út! Wow! Hver er maðurinn? 1-10! Setjið þetta á filmu? Nú ertu að gera það aftur. Þetta er gott. Herri, ég náði þessu. Og sko, er tiltölulega rólegur með að því, veitu hvað okkur? Þú ert búinn að ná stigi, þú ert að finna hann aftur. Nei. Þú ert komin aftur. Nei, þetta er hún. Var ég ekki að taka hana? Hvað gerðu þið okkur? Hvað, ég get ekki meir, sko. Guð mér almáttugur, hvernig ég losnaði út úr þessu. Þetta er rosalegt, maður. Guð minn almáttugur, herru, þakkaði kærlega fyrir þetta. Ekki málið, ég held að þú hafi stytt líf mitt úr svona, allavega 2-3 ár. Ég þakkaði bara kærlega fyrir það. En virkilega vel gert. Þakkaði fyrir. Og enn og aftur hvetjum fólk til að spila Mortem, hvort sem það er á Steam eða á Oculus-búðinni. Ég mæli nú Oculus-búðinni. Já, þetta er þannig. Allt annað. Guð mér almáttugur, ég ætla að fara að finna mér einhvers staðar róandi, ekki aðbót að geta einhvers staðar nálægt og reyna að koma mér aftur í gírinn. Þetta er bara, ég er bara að fara að leggja mig, sko. Það er málið. Já, en takk hérlega og gangi þér vel í leikjahönnunni hér út í. Takk fyrir. Takk fyrir þess.